Mdziko muno pamene tikupita m'masankho a mchaka cha 2025 pabweranso chipani chatsopano chimene akuchitcha kuti National Development NDP omwe mtsogoleri wake nda Frank Tupale Mwenefumbo. Lero pa Hanifa TV tinacheza ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Gerald Chilongo amene atifotokozereza mbiri zokhuza chipani chimenechi. Ine ndithokozani chiwaya wa Hanifa TV. Ndikulandireni olemekezeka Gerald Chilongo pano pa Hanifa TV. Muna chipani chanu cha National Development muna mungachifotokoze motani chipani chimenechi cha zamapati. Okay, National Development Party ndi chipani chomwe chinapitsidwa chilolezo kuti chikuzokhala chipani registrar of political parties pa 1st March chaka chinocho. Komano nkhani yokonzekera zonsezi inayambika mu 2020. Cheni chomwe chinatipangitsa ife ndi amalawi ena ambirimbiri from Nsanje to Chitipa nkhotakota tulikoma kuti tikatsikitsa chipanichi ndi chifukwa chofuna kunena kuti muno malawi munomo pali ufulu onena kuti anthu akuzayambisa chipani wanu. Secondary komanso anthu ndi amene anatipempha kuona kuti pa ground muno malawi zinthu zambiri inde zikuyenda komano zina zayima sizikuyenda bwino. Magawo angapo a zinthu zambiri sizikutani amalawi ambiri. I think you can agree with me kuti amalawi ambiri akudandaula nkhani ya corruption is on the rise, nkhani ya chakudya madera ambiri chakudya chikusowa, komanso nkhani ya chuma chathu sichikuyenda bwino. Tikanena nkhani za climate change zikupangitsa kunena kuti mpaka na madera ambiri mumapezeka zingozi zomwe zimachitika ma floods. All those things are all happening. Kuti pena pake we are not necessarily doing what we're supposed to do. Chomwe chimayenera kuti chichitike mwina as a country, we are not doing that, and we felt kuti ifeyo ngati Malawi tibwere pamodzi tiyang'ane zimene zizi kupeza kwa solutions amene angapezeke kuti amalawi tathandize komanso tithandizike as a country. That's why National Development Party was born, to be able to participate in the political discourse ya mdziko muno kuti anthu ena ndi ena amene akukhudzidwa ndi nkhani ngazimene za country ifeso titengepo gawo. Ndipo ti chaka cha mmawa ndi masankho amene dziko lino likhalire kusankha mtsogoleri wa dziko lino aphungu ku nyumba ya malamulo komanso makhansala. Mwina chipani chanu chizayima pachokha kapena mwina chizachita mgwirizano ndi zipani zina, muti bwanji pa nkhani imene? Ife kunkhani imene yoyo kombokombo lathu ndiona kuti ifeyo ngati chipani tofunitsitsa ndithu kuti tizayima patokha, chifukwa chona kuti nthawi zambiri migwirizano inde imachitika komano mathero ake nthawi zambiri zizikhala bwino, zimangokhala ngati kuti poyambapo mukagwirizana zimaoneka ngati kuti zabwinobwino komano zikayambika simazapeza kuti pena pake anthu mwatani mwasemphana. 2, ifeyo tindi chikhulupiriro kunena kuti ngakhale chaka cha mawa chikuoneka ngati kuti ndi pafupi komano ife tikuzindika chimodzi kunena kuti amalawi ndiye sisa kuti kwa nthawi itali zipani zina ndi zina zomwe zili dziko munomo aziyesayesa kwa nthawi yaitali. Komano, if you look at the situation on the ground, things are still the same. And quite fair, we strongly believe with the message that we have, if you tikapita pa wa Malawi tikapempha kuti atikhulupirire atipase voti chaka chamawa ndi chiyembekezo chonse mosakayika kunena kuti for the first time mwina mu mbiri ya dziko linolo chaka chamawa mukhoza zaona kuti kwabwera president watsopano amene mwina anthu ambiri sangathe kukhulupirira kuti zatheka bwanji, and we are very sure and 100% determined kuti tizayime patokha komanso nkhani ya mgwirizano panopa it's not on the table for us to start thinking of kuti tilowe mgwirizano ndi wina aliyese. Ndiye anthu ena akhala kudandaula kuti yayi amene anthu angapo amene tikhozonera kuti anthu amene muli ndi maudindo ku chipani chimenechi ambiri ndochokera mchigawo cha kumpoto, zimenenso mwina anthu mdziko muno nkhani za kukondera kupereka maudindo chigawo chimodzi cha dziko lino anthu akhala kuzidandaula zimenezi. Ku chipani kwanu muchite bwanji tiyerekeze kuti inu mwasankhidwa kukhala chipani chimene chizamulira boma mwawina pa masankho a mchaka cha mmawa? Voto limene anthu ambiri akhoza kulifotokoza kulikamba, I suppose ali ndi ufulu kutero komano choti ndinene nchona kuti ifeyo ngati National Development Party chipani chanyu wanu, and again muli nkhope zambiri mbiri zomwe zili zatsopano zomwe mwina mundali anthu ambiri sangathe kunena kuti awa anadutsa pakuti awa anayenda pakuti
Again, for instance, tindi anthu osiyana-siyana muzipani zathu, muchipani chathu kuchokera madera osiyana-siyana. Ngati for example achairman athu amene ali chipani chathu Mr. Guda ndakunsanje. Tindi ma regional chair in all these 4 regions. Komanso kani imene ya ndipo amuntu chifukwa ndiwa kumpoto. This is a national party. It's a national party. I want to emphasize on that. This is a national party. Chipani cha gawo limodzi kuti mwina ndi chipani cha anthu akumpoto. This is a national party and it will feature anthu onse amene ali kutekera maudindo osiyana-siyana on merit, based on merit. Okay, so when I say based on merit, it means that muntu ali kumpoto amene andizo chipani chathu as National Development Party ndi chipani cha anthu, chipani cha mtundu wonse wa Malawi, chipani chomwe chafikira kale anthu akunsanje, anthu akumchinji, anthu akulikoma, anthu akuchitipa, pena paliponse. We are there. Tindi ma members all over. And the notion yana kuti ndi chipani cha gawo limodzi zimene zondifuna nenetse kuti it's not like that. Amene ndi maganizo chabe anthu which anthu andi the only one amene mwina anthu amatiganizira ngati mwini mwafurukuza anthu ena amaganiza kuti MCP ndi achigawo chapakati the same way ndi imene DPP anthu amanena kuti ndi akumwera. Ali ndi ufulu kutero komano in our position as National Development Party we are saying this is a party for all Malawians, irrespective of kuti uindwa kuti uyu amankula chankhulo chakuti kapena uyu amankula chankhulo ichichi. It's for the whole nation. Anthu enaso mphekesera kumveka kuti chipani chimenechi chimene changwambika kumene chikulandira thandizo kuchokera ku chipani cha MCP kuti mwina azikhala ngati akubweretsa mgwedemgwede ku chipani cha Aford mchigawo chakumpoto kumeneko chiche chimene chimasogoleredwa nda Enoch Chihana. Muti bwanje pa nkhani imene? Nkhani imene ndithu tamva anthu ambiri yako ikamba sikuti ndi achilendo kwamene komano nkhani yenini apa ndionena kuti ifeyo the National Development Party, Tilipatoka, we have our own funding from our own members, and we are not being sponsored or funded by anyone, not even many antagonina within the IMCP. Liminero ndibozo. Ni maganizo chabe yantu many and the family so many only Zabino. Komano so America umboni. I don't think they will even have umboni. Uti America kunena kuti this is the umboni. Many things now kuti INDP they are being sponsored by wakuti. So zimezo zomwe anthu amangonena mongofuna mwina kuipitsa mbiri yathu kapena so kuipitsa mbiri ya ma ifeyo. We are not connected in any way. Komaso we are not being sponsored or funded by anyone, not even any political party within the country. If we are just a political party that has been registered, our funding is coming from our own members from within. Unanena kuti chipani chanu momwe chimapangidwa chimakhazikitsidwa chaona zinthu zimene zikuchitika mdziko muno monga nkhani zakatangale nkhani za chuma. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimene cha Frank Mwenefumbo akugwira ntchito ndi boma limene lili pano limenenso nkhani zakatangale mwina tikhoza kunena kuti kukhuzidwa nawo. Bwanji amenewa ali nawo mbali imeneyi mesa nda amene ali ngati akugwira ntchito ku boma ali board chairperson wa board ya Northern Region Water Board kumeneko ndiye mwina bwanji zimenezi akadali nawo ndi boma limeneli kumaligwirira ntchito pamene pasimukuona kuti conflict of interest? Not necessarily the conflict of interest in the first place. Let's look at him as a leader, as an individual, on his own. One, the mtsogoleri modzi, I would say, chambia career yao to date. Sipanapezeke nkhani yoti iwowo aipanidwa ku polisi or kapena ISB awapanga investigate kapena kuti mwina pena pake pasongondedwa ndalama zona kuti mpaka na umboni unaperekedwa kuti mpaka na iwowo anakhuzidwa nawo. There is nothing like that, and no one can stand today to say he's such a leader who has been involved in anything like that. Alibe bero tumba mwao, ever since there has been nothing like that. Secondly, our president dziko lino ali ndi ufulu kumtenga wina aliyese kuti akagwire ntchito pena paliponse biti chair wa Spiritual Corporation ina iliyonse ali ndi ufulu umenewo. And again, being in the opposition does not necessarily mean kunena kuti a president dziko lino sangatenge munthu ameneyo atamuona kutekera kwake
kuti awere kumbali yawo kuti awathandize. Now, in the case of our president, he has demonstrated as a good leader, he has demonstrated as a competent leader, and he has demonstrated that he's a leader that can deliver the services to the Malawian public. And this is the reason why, kufika lero lino, services yawo imene akhala kupereka ku Northern Regional Water Board, I would say Mwina would be one of the best, okay, chairman that has ever been appointed to Northern Regional Water Board. Therefore, let's look at him as an individual. Should that necessarily affect him as an individual? Because he's actually giving a service to the people of Malawi. I mean, and the people on the ground, they are happy with the way he's actually delivering the services to the people of Malawi in as far as the supplying of water is concerned. So, the issues to do with the corruption, I don't think there's anyone who can actually come up and say, I've got evidence. Honorable Mwenefumbo, I don't think so, and it has never happened, because he is a God-fearing person, a competent leader, and he's a leader who has demonstrated mtsogoleri service, okay, to the people than self-interest. That much I can assure and I can guarantee he has no any court bail or whatever that is hanging over his head. Ndipo Chipani chimene changokhazikitsidwa kumene mukufotokoza kwanu makambapo kuti iyayi mzigawo zonse mulima adindo amene apasidwa ntchito yoti athandizire Chipani chimene kupita pasogolo. Zinakhala bwanji munagwiritsa njira mfundo zotani kuti mwina musankhe adindo amene muna Chipani changwambika amene munapanga msonkhano wakulu wa Chipani chimene zinakhala bwanji? Msonkhano wakulu wa elective convention ukubwera. It could be anywhere between July and December. In the interim position, now it's only at the elective convention many antu akoza kukapangidwa at 5 kuti ulindo wakuti antu anapereka ucheni kufuna kwao kuti apanginawo participate many anga pa convention atakati kutsogolera that particular department or that particular directorate. What in the basis my own question as well, it's also on the interim basis as well, and the convention, that's when I can actually be confirmed within the sector. Pamene tikupita kumapeto nkucheza kwathu Amalawi mwasimikizira zotani zokhuza ndi chipani chanu cha national development. Hello sir. Hello? Yes. Mumaduka pamene mukhoza yambirasa. Okay. Amalawi ndikoza kuwatsiza chimodzi kuti ifeyo as a national development party tabwera kuti Amalawi tapase chiyembekezo. Komanso mavuto ambiri amene Amalawi akukumana nawo ife tikwadziwa. We've been there, we've seen it, and pamene pakusoonekera tikwadziwa. And again, we are saying they've tried the rest. Okay? Panopa fayo ndi nthawi yona kuti nafeso atiyese. Atikhulupirire kuti will be able to actually give them the best service that they've been yearning for, or the best kutsogolera weni kumene mwina Amalawi akhala kuyembekezera panopa uli mwa mtsogoleri wathu Mwenefumbo with his entire leadership. And Amalawi tifuna tapatse chiyembekezo chimene chocho kuti tikhala tikugawana nawo masomphenya athu dziko lino la Malawi zomwe tili nazo kuti tithandizire kuti dziko lathulo tilipitise pagolo lisinthe. If you look at our neighbors, Kalero, Malawi was probably doing even much better than our neighbors, be it Zambia or Tanzania. Koma Panova and Zatu, and that Peter Kalikali, and will not even be able to catch them up. Why? The whole issue comes to leadership. Why have they done so well within the last 20 years? Poma Ifeyo, we've actually done even worse. We're not even far from getting closer to where they are. Kani is the leadership. So, why can we not also do the same? With the leadership and with the leadership of Honorable Mwenefumbo, NDP, I can guarantee you there's so much that we are going to do to overhaul the systems that are there in the government, to be able to introduce
zinsona kuti mwina zimangokambidwa komana kuti zipangidwe implement anthu ambiri mwina akhala akuzidaya koko ndi chifukwa chona kuti azipezapo ufulu woti akhoza mapanga zimene nimafuna ndizifunsaso zimenezo kuti amalawi akhala kunena kuti iyayi ino andale mumabwera ndi zogomesera kuyankhula muwasimikizira zodana amalawi kuti inuyo kuti mwapasidwa udindo mulamulire dziko lino mwapambana pa chisankho chimenechi amalawi mwauza zotani ayembekezere zotani mukusiyana bwanji ndi ena onse? Okay, chomwe ndinganene kusachulukisa gagandiwa apa nchona kuti if you're being a new political party altogether we see probably says amene tili nawo amene tigwire nawo ntchito. Okay, tufunitsa kuti amalawi atikhulupirire. It all starts from the point of trust. Let Malawi trust us. Atikhulupirire the way they have trusted these other political parties before. Atikhulupirire kuti we are capable people. Atikhulupirire kuti ndifeso anthu amene tili ndi kuthekera kuona kuti we can actually deliver. Okay, at the end of the day. At yes, the way they did in the hour, and the fail as will be going down on the ground with our message. Our manifesto will be released very soon. Mulizindu zambiri somwe takonzera Malawi in all sectors of our economy, okay, in all sectors of education, kind of agriculture, kind of environment. Pali zambiri somwe ife tazika hapo zona kuti Malawi akaziona as we be sharing with them. They should be able to trust us and believe kuti we can actually give them a better service. Tathokoza olemekezeka a Gerald Chirongo amene ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha National Development. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndi mmene tamalizira kucheza kwathu pano pa Hanifa TV ndi mlembi wamkulu wa chipani cha National Development a Gerald Chirongo amene atifotokozera zokhuza ndi chipani chimenechi amene mtsogoleri wake nda Frank Mwenefumbo. Ine ndithokozani chiwaya wa Hanifa TV.